Siko tagak, Piak, ah. Siko tagak. Siko. Manga bariak-ariak tu anak urang, berang amak eh beko tu, ah. Eh, eh. Masa. Anak urang punyo namo basupiak-supiak. Eh, jan heboh lah kamari lah. Ambo pingin lo sarupo anak ambo tu lo, ah. Pingin lo, awak alah tuo. Aniyo lo sarupo anak. Burung kakak tua inggak di jendela. Galak. Kakek sudah tua, burungnya masih muda. Walaupun tuo kan. Ah. Oke, nah. Alah, ado nampak di ajo di siko. Lai. Nyo bajilbab lo. Kapalonyo boleang. Iyo, kita tahu lah namonyo. Biko lah nyo tibo gitu, Bang. Mak, oh, Mak. Ah, Mak. Mamak, amak, bah, ko malu amak jo urang, ah. Mak. Apo amak ka amak jo? Nenen. Nenen. Sagai ko mintak nenen. Malu nampak dek kawan. Nenen. Eh, ko manga ko? Astagfirullah. Mambayia masuak, mambayia. Mambayia. Oh, Bang Adi mintak nenen yo, Bang Adi. Ah, berang ciek, Bang Adi. Mak, apolah, Mak, babini, Mak. Ndeh. Lah, iyo ado nampak di buyuang siko. Lai, Mak, beko. Ah, kita tahu lah, Mak, ko iyo. Iyo, beko buyuang siko, Mak, tagak. Ah, Mak, ka Mak tagak story ni. Kan tibo Mak siko, Pak. Lai, Mak, tanang tu, Mak. Ah. Amak ancak rang. Amak ancak. Jadi puji-puji lo mak le, nak ka mageh gepeng dah. Le, nenen. Nenen, Mak. Nenen, Mak. Oi. Asik. Kambiang sia lo nak peng. Kambiang urang balakang. Amak. Di-shooting elok jurang, ah. Oke. Kan katuju je buyuang tu. Hei. Apo banyak buyuang rusuah. Hei. parah. Pulang anda. Ko parah ko. Ane pulang surang. Eh, ndak, tunggu lu. Situ sia mamintak ka bak kamari? Ndak ado doh. Ah, ndak ado doh, kan? Ndak ado. Situ dapek di jalan, ambo dapek lo di jalan mah. Ndak ado dapek anyuik. Sampiang bacewek-cewekan wak mah. Bacewek-cewekan mah di kandang ayam. Ndak ado doh. Eh, di parak pisang, kandang ayam, macam-macam ado dulu mah. Bapaciak-paciakan tangan bagai, kan iko ko. Ah, tu tarang. Ndak picayo. Tarang jo abak jo amak tu malu. Alah tu deh. Alah. Alah, ajo lagu surang deh. Manga labiah ko lah. Yang baru. Ah, tunggu lo.